Ogende omochie obande ochake gosoa riko rioka. Nyamusi omanyete amang'ana nare gwantebia natemire korengereria sana, naki bono oroche ndakore ntebi ingo naki ngokora. Baba chemima amang'ana namange tokorakwana naye, araria aya gose? Eri ring'ana eri gwantebetie igoro ya omosacha, eh ng'a ng'erese ingo naki ndakore naki aye omanyete nomanyete amang'ana aya. Ooh aria nagotebia baba origie omosacha tari ere ogokorigia. Eeh bono. Aah bono nagochi ndoche obongo nkorengereria bore bono, Ntebi bono naye rero. ore nabo tokonyara korengereria amo. Nagotebia baba abasacha aba nabakong'u. Oche oikaranse emino iga aria omonto gakora ache gokorangeria ache gokorigia emino, buna aye egasi yago neye okorwa nyomba, ekanisa, korwa ekanisa nyomba, basacha omosacha tokonyora pi, noroche na emiaka ekominyoka ng'a tiri tiri tiri. Na kwanza emiaka ndoche nkong'erera ekare gochia. Na bamura bamino mbarenge bare? Saba. Saba. Saba oroche naye naye bweka bategemeete. Mbare gokominyokia iga korwa nyomba? Ee gaki emiaka yonsi yang'ereire ntebi ng'o naki ngokora. Inche bono narora are, noche abasacha baria bakoraa okorara ng'a oyo ngokorigereria are, omanyete nonya naye nkorarora ore tari tori korora. Naende oibwatabwati iga oyomo iga oibwatabwati ng'a ng'a nkona komokwana kwania orende nonya mwabo, omanyete ere barabwo tari lazima obatebi, noche gagotebia ng'a soa orare iga. Baba orare, mambia aye gogoki, boka, rigia ekiabuso, gatwa amauga aya, abusa jikoni. Aya amang'ana bamwabo na abaiseke bamwabo aye tonya kobatebia kende gionsi. Okorora mama omwabo ngochia aye gosibora chiombe, ontebie mama, ira ng'ora tiga nsibe chio, nsibe chiombe. Boka abanyene, nonya omosacha oyio natagotebia ng'a menya, abaibori abwo boka abanyene bagoteba baba tori koenda ande onsi. Ogende omochie obande ochake gosoa riko rioka. Nagotebia basacha mbaiyo, nabo nkwarora nyanchoka ng'aki omanyete agende. Gose nabo agende igo? Naki agenda? Tomaeti? Yaya ng'ai ngochi namanyera gaki minto iga egesinde rioka. Genderera koumamera nyomba iga aria aye, chingoko bono obegete oo? Nabo oranyore nachi ngatagete goturagi. Tiga rende ngotebie, tokogenda etinga, akamura nkare konyora gakona komobugera ng'a sisi. Nkaraira amatuko, nkarakora motienyi, togoika tokonyora tobwati korwa magega konyora twasire. Ango ya nyanchoka konya yamoira obotumo omotorero bobere. Togoika twasire ngotirimboka tore, agapara goika iga, tonyore omonto agotumia okoruma, tochia korigereria tonyore na akamura karia, lakini ere ntari momura rende na omonto okong'iria bongo iga. Omanyete nkobatiga inche nkobakwania iga nkobati rende nimaete amang'ana abo inche nkogenda. Omanyete nyanchoka nabo achiete akaenda na obosie boria iga nabo bachaka obogima na omogaka oyio oye. Akanywa buna akabosie ga ango yaye. Bagachaka obogima kwani ninki gwatigete abogori? Aya. Eh, bagachaka bagachaka obogima iga naende bamete buya nkorora ore na nyanchoka siku hizi agoesibitanga buna riria amete mwango yaye achandire agoitwa kera rituko ataigota. Amenyete buya, baba akobeka egekoroto, mpaka namoroche nonye ninche ngateba gaki ngocha gotiga buna etabia eye yane ninche ngende nywomu gaki. Nyanchoka korwa agenda bwoye gose na obowiki bobe korwa rende ntiga komorora gose na obowiki bobere iga bogochi koera. Na obowiki bobere lakini ore obogima amenyete, omanyete ase achiete akagwera echae. Chiombe, eduka igoreretwe moiso onde iga iga, eduka yaye echirete ekire kiri. Igo bono, igo nkonyora onde ogonkwanera iga na inche ng'ende omanyete omomura notometi Okiondo? Okiondo oyo osoberire igoro iga iga, Ee bono oyo aa Okiondo momura oyo. omwabo atigire enyomba gete enene. Ee bono, Eh. Okiondo omanyete nkorankwanere are, imwombie sana esauri ntete rende noroche naye ekanisa eye yaito tokore akanyangi iga. Ee mwombi iga lakini nkorankwanere are. Baba, esirimbi oganyete? Nkogokoba bande gochia ororo ande ororo omanyete nagotebeti iga, momura tari lazima omoganye agochegie. Imoka buya osibi chinsa chia marogoba iga, twekore mwabo okiondo togoching'a na ebirango inche nkoranche rende inche na omosani oye, mbuya ore bwakire igo rende, twende twekore na ebirango ati togotu, toroche abana baria ba momura omwabo omanyete abaya sana, mbabwati mang'ana baria okoenda bagosasokera, oekore chinsa igo kire kire buya iga, then oo oganye bwaire iga. Otebe tori kogenda, otaiyo okwondo aye nokorara. Buna okorara naboigo, mambia bogokia abana baria rika bakobokia ekemambia banya gochaka gosibia ebinto, bakonye, abuse risiko, abuse echikoni, bange enyomba eria. Omanyete abana baria buna nabo bakogera omenye igo, okagete nkende. Nabo okomenya rahisi igo. Rahisi, bono iga monto taiyo mogochia gosumbua atabwati baiseke bamwabo, nomanyete buna abaiseke aba chikamati bagosumbua. Obomwana boria obosini bwamura omwabo naende mboche bogende, inki naende oganyete baba? Lakini bono omochando norori, okiondo tari gocha osiba ake igo, na inche noroche eminto monto taiyo okonywa maru ntimeti komenya na abanto bakonywa maru. Okiondo tari konywa maru baba tiga ngotebie, agocha osiba rimo, rimo, naende baba tiga nakoboria chemima, mosacha ki siku hizi otari konywa amaru? Aye egento kegogosumbua obongo bwago na omosacha okonywa amarwa gose na okomenya otagete omenye gose otagete otierere emino iga aria. Ba nintaka komenya bono otagete nchi konywa buna omonto okonywa amarwa oche ong'ita rende marogoba. Toroche okionde buna akonyora omosubati egento kemochandete naende gose mbwango gachaka gosiba keria tari gento kere naende oborie mwana biria bia momura omwabo. Naende okionde tari monto okonywa onya gogokurera, okogenda iga buna buna gwancha obere buna omosubati oye iga, okomoikaransia inse. Kera kwamoikaransire inse, ga- gagosinya, nagotebia noroche omosubati nare maate iga iga onywa buna amoibire erieta riaye, omanyete ng'aki akorete? Omosacha oye akanyura amarwa, akaenda omanyete akaimokia akayanga kaye, Karaki aka? Omanyete akaboyanga boria obosinini abanto bakobeka korwa ime. Echianga echi chinke? Eh. Okoimoka, nachete komokwania rimo rende ritang'ani, akaenda akabwata akaberia akayanga karia, buna akaberia akanywa amache aria, tiga ngote omosacha oria atigete konywa amarwa pi, anie mwanchete, nonya na akabesa akonyora agasini akomoirera omotebi omong'ina, baba nimbwate akamia mbiri akagega ng'a genda ngogore nonya na akayanga. Igo okoberia eyanga eria onywe buna omosori buna na enyama koiyeka onywe. Tari enyama naye naki bono okochiera Ende amang'ana okonyeiyeka bwango iga. buna nenyama koiyeka Amache onywe amache ogoche aye. okobeka riko etogote bori iga amache aria akende obe osinywe buna ekerasi iga oi kwani nki gekogochanda naye omanyete naye tokona komboria amaswali amange iga. Amang'ana ayio bori Ebuta abwo tori borogi gose baba tote gose otagete onywe omo. Ee nintete nywe omo Eki lakini. negento gekoenda gegokore okionde iga abe omuya. Agwanche, naende oroche buna oborimo bore korwa rogoro para rogoro rogoro mpaka roche maate, enyomba noroche na ekenyiti abwo mbanto ki babwate ekenyoro enyomba buna eria. Yaya ere onde taiyo, na enyomba abwate na engiya, igo bono naki marogoba nkosoka tore. Marogoba etokoenda na ebirango aye togochi gotwa, inche nkoire, intwe twekore ase nabo togosoka abana baria na abasani bane, intwe tosoke intwe tobatige na okiondo. Baba igoro obongo, kwani nki oganyete? Igo bono nsokere okiondo ng'ombi ng'a na omo omokatoliki nasokera. Obogima bochake buya igo, obong'ombe, omanyete chiombe chiria chire isiko iga ne chinge, tari agochi korigia ng'a na omochango gose asabe, asibe chiombe, arete mino iga aria, naende nki kiagosumbua. Aye bono Mama omino barabwo. aya ande anya kobwatia gochia magega, amang'ana ya obo oborebi, ngotiga are, buna ogotacha iga aria naende buna omanyete ore omo omonto bwa ekanisa, akorora omong'ina one mbuya are naende oroche buna ore buya iga, naende nki kiamochanda. Aye bono marogoba ogocha ng'ora igo ondangererie orobago, togende ng'ora igo. Obeke eswenta bono. Sawa bono aye.